อนิมนต์ยืนขึ้นครับ นิมนต์ยืนขึ้นครับ แล้วก็หันหน้าเข้าหากัน ตรงนี้เหรอ เจ้าของเนี่ย ครับ นิมนต์นั่งครับ กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายกที่เคารพอย่างยิ่ง เกล้ากระผมนายจรัญศักดิ์ ชนะชัย ผู้อำนวยการกลุ่มกิจการคณะสงฆ์ ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม ขออนุญาตกราบอาราธนาพระเถระ และเบิกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้าถวายสักการะตามลำดับดังนี้ หนึ่ง พระพรหมโมลี เจ้าคณะภาค 5 สอง พระพรหมเสนาบดี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 สาม พระพรหมวัชรวิสุทธิ์ เจ้าคณะภาค 4 สี่ พระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 ห้า พระธรรมวชิโรดม เจ้าคณะภาค 6 หก พระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ็ด พระเทพวชิราธิบดี เจ้าคณะภาค 6 7 ธรรมยุต แปด พระราชวชิรสิทธิ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ธรรมยุต เก้า พระวิสุทธิ์วัชราภรณ์ เจ้าอาวาสวัดลัทธิวัน 10 นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ 11 นางสาวทัชพร ชะอุ่ม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ 12 พลตรีธีระ พดุงสุนทร ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 13 พันตำรวจเอกสิทธา คำเลิศ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่ริม ปฏิบัติราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ 14 นายบุญเชิด กิติธรางกูร รองผู้อำนวยการ ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และในโอกาสนี้เกล้าขออนุญาตเบิกนายบุญเชิด กิติธรางกูร รองผู้อำนวยการ ปฏิบัติราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กราบนมัสการถวายรายงาน ขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่ง กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปริณายกที่เคารพอย่างยิ่ง เกล้ากระผมนายบุญเชิด กิติธรางกูร รองผู้อำนวยการ ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในนามสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ คณะสงฆ์ และพุทธบริษัทที่มาประชุมพร้อมเพรียงกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ รู้สึกสำนึกในพระกรุณาคุณอันล้นพ้น ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปริณายก มีพระบัญชาโปรดให้เจ้าพระคุณสมเด็จปฏิบัติพระศาสนกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศแก่คณะสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือในวันนี้ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานตั้งพระครูสัญญาบัตรใหม่ในประเทศและต่างประเทศจำนวน 1,290 รูป และพระราชทานเลื่อนชั้นพระครูสัญญาบัตรในประเทศและต่างประเทศจำนวน 1,203 รูป รวมพระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ในโอกาสนี้จำนวน 2,493 รูป และทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายสมเด็จพระสังฆราช ทรงประกอบพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ และผ้าไตรในโอกาสอันสมควร ในส่วนของเขตการปกครองคณะสงฆ์หนเหนือ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช มีพระบัญชาโปรดให้ประกอบพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ ณ วัดลัทธิวัน อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ และโปรดให้เจ้าพระคุณสมเด็จปฏิบัติพระศาสนกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศดังกล่าว ในการจัดพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศครั้งนี้ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระวิสุทธิวัชราภรณ์ เจ้าอาวาสวัดลัทธิวัน และคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ตลอดจนได้รับความอุปถัมภ์และความเอื้อเฟื้อจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ของจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างดี จึงขออนุญาตกราบนมัสการขอบพระคุณ และขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งมา ณ โอกาสนี้ อันหนึ่ง มีพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือ ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดหนึ่งรูป เจ้าอาวาสพระอารามหลวงสองรูป เจ้าคณะอำเภอจำนวนหนึ่งรูป รองเจ้าคณะอำเภอจำนวนหนึ่งรูป เจ้าคณะตำบลจำนวน 11 รูป เจ้าอาวาสจำนวนสองรูป และพระอุปัชฌาย์ประเภทวิสามัญจำนวนห้ารูป รวม 22 รูป พระคุณท่านมีความประสงค์ขอเข้ารับพัดยศให้ตรงกับตำแหน่ง และพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชในพิธีนี้ด้วย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพิจารณาแล้วเห็นควรถวายความอนุเคราะห์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เกล้ากระผมขอกราบอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จ โปรดมอบสัญญาบัตรพัดยศ แก่พระครูสัญญาบัตรตั้งใหม่จำนวน 221 รูป ได้รับการเลื่อนชั้นจำนวน 373 รูป รวม 494 รูป มอบพัดยศให้ตรงกับตำแหน่ง และพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชจำนวน 22 รูป เสร็จแล้วขอได้โปรดเชิญพระโอวาทของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ประทานแด่คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน เพื่อเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต และเป็นความเป็นสิริมงคลของตัวเองสืบไป ขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่ง Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo siddhi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅ aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto Modati sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale Sakale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto dati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle naṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto sotthati sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. kāle aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācā padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ Padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ dano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ Supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅ aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ไม่ต้อง Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna na labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ maṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto dati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เจษฐาใช่ไหม ครับ นิมนต์ตั้งพัดครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Atirekavassasataṃ jīvatu. Atirekavassasataṃ jīvatu. Atirekavassasataṃ jīvatu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Sukhito hotu paramendamahārājā. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo niccaṃ. Paramendamahārājavarassa bhavatu sabbadā. ขอถวายพระพร Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขอแสดงกัลยาณธรรม ต่อท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลี เจ้าคณะภาค 5 ท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดีที่ปรึกษา เจ้าคณะภาค 7 ท่านเจ้าคุณพระพรหมวัชรวิสุทธิ์ เจ้าคณะภาค 4 ท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 ท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิโรดม เจ้าคณะภาค 6 ท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเจ้าคุณพระเทพวชิราธิบดี เจ้าคณะภาค 6 7 ธรรมยุต ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรสิทธิ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ธรรมยุต ท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิวัชราภรณ์ เจ้าอาวาสวัดรัตติวัน นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ และนายบุญเชิด กิติวรางธรางกูร รองผู้อำนวยการปฏิบัติหน้าที่ราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ อุบาสก อุบาสิกา สาธุชนทุกท่าน ในพระนามเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายก ขอแสดงมุทิตาจิตด้วยความจริงใจ ต่อพระสังฆาธิการทุกรูป ที่ได้รับพระราชทานตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงเห็นว่าพระสงฆ์ดีเป็นขวัญกำลังของประชาชนมีอยู่ทุกภูมิภาค เพื่อให้กำลังใจแก่ประชาชน และถวายเครื่องบูชาแด่พระสงฆ์ การบุญสงฆ์นั้น จึงโปรดพระราชทานสมณศักดิ์พัดยศถวายแด่พระสังฆาธิการ พระวิปัสสนาจารย์ รัตตัญญูเถระ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ พระองค์ทรงมีสายพระเนตรยาวไกล ลึกซึ้ง แสวงหาพระดี พระทำงานอยู่อย่างเงียบๆ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค และถวายการยกย่อง ชื่นชมให้เป็นกำลังของพระบวรพระพุทธศาสนา การยกย่อง เชิดชูพระสงฆ์หนึ่งรูปจึงไม่ได้มีความหมายต่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาและศรัทธาสถาบันสงฆ์เท่านั้น หากแต่เป็นความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับพระพุทธศาสนาและประชาชน ซึ่งมิอาจประมาณค่าได้ โอกาสนี้ขอปรารภสารัตถธรรม อันเกื้อกูลให้เกิดความสำเร็จ เป็นเกียรติยศชื่อเสียงทั้งในทางโลกและทางธรรม คือสัมมัปปธาน การมุ่งมั่นในการทำงานชอบ หรือในการประกอบกุศลต่างๆ ซึ่งมีอยู่สี่ประการ คือ หนึ่ง สังวรปธาน เพียรระวังไม่ให้ประพฤติชั่วทางกาย วาจา ใจ หรือป้องกันมิให้ตนเองกระทำในสิ่งที่ไม่ดี ที่จะก่อให้เกิดผลเสียต่อการงาน หรือต่อการบำเพ็ญกุศล สอง ปหานปธาน เพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้ว หรือละสิ่งที่ไม่ดีที่มีผลเสียต่อการงาน หรือต่อการทำความดีที่เผลอทำไปแล้ว ให้พยายามละไม่ประพฤติซ้ำอีก สาม ภาวนาปธาน เพียรทำความดีให้เกิดขึ้น ขยันหมั่นเพียรในการประกอบกิจธุระในพระพุทธศาสนาทั้งสอง ให้สมบูรณ์ต่อหน้าที่ที่ถูกต้องเหมาะสม หรือประพฤติชอบทางกายวาจาใจ สี่ อนุรักขณาปธาน เพียรรักษาความดีไว้ ไม่ให้เสื่อม รักษาความขยันหมั่นเพียรในการประกอบกิจธุระหน้าที่ที่ทำมาดีแล้วให้คงอยู่ เป็นการเพียรพยายามทำความดีสม่ำเสมอ ผู้ที่มีความเพียรดังกล่าว ย่อมเป็นผู้ที่มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ท้อถอย ไม่ถอยหลัง ไม่ทอดทิ้งธุระหน้าที่ ปฏิบัติสาธารณกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีสติใคร่ครวญ ก่อนจะทำ ก่อนพูด ก่อนคิด เป็นผู้สำรวมระมัดระวัง ทั้งทางกายวาจา ใช้ชีวิตอยู่โดยธรรม และไม่ประมาทมัวเมา หมั่นประกอบคุณความดีอยู่เสมอ ผู้ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ย่อมได้รับเกียรติยศชื่อเสียง เป็นที่สรรเสริญของคนทั่วไป ขอถวายมุทิตาจิตด้วยความจริงใจแก่ท่านพระสังฆาธิการทุกรูป ขอทุกรูปเจริญรุ่งเรืองในไพบูลย์ในพระธรรมวินัย มีผาสุกวิหารธรรม เป็นกำลังในการสนองงานพระพุทธศาสนา เป็นมิ่งขวัญของศรัทธาสาธุชนและศิษยานุศิษย์ตลอดไป ขอผลบุญกุศลจริยาที่ได้บำเพ็ญแล้ว จงอำนวยผลเพื่อความดำรงมั่นแห่งพระสัทธรรม และเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนตลอดกาลนานเทอญ ครับ นิมนต์ยืนขึ้นครับ เดี๋ยวศิษย์พระอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ อย่าเพิ่งเข้ามาครับลูกศิษย์นะ พระเจ้า ก็เดี๋ยวพระคุณท่านนั่งก่อนนะครับ นั่งก่อน จนกว่าขบวนของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเคลื่อนออกจาก